More mercs? Why they still fighting for Long when the world's falling apart? Ein beschissener Flammenwerfer. Ja, trifft dich gut. That's not what I meant. Ja, so mal. Brennen dut er ganz gut, gell? Gheert er mir. Also. Damn! Dead end. Any ideas? For the sacred warrior, it should be a simple matter to clear the way. Moment. Mit dem Kopf durch die Mauer. Halt das. Death from above? Na toll, Mörserbeschuss. Meine Lage hat sich nicht verbessert, gell? Im Gegenteil. Oh Gott, so einmal. Ich glaub, ich schleich mich lieber. Hallo, Freunde. Mr. Briggs, do you have any idea how little you've actually accomplished today, huh? Your pathetic little tantrums have cost me twice. A Pirate Man, a handful of helicopters. I've dealt with Union strikes more destructive than this. Ja, pass auf, die muss ich grad reinlucken. Das ist gut. Oh, it's been fun, guys, but I'm afraid I have to cut out. Jawohl. Dann Sie? Okay. Shaw! Aspect of water! Hear me! Geht das? Mit Mühe und Not, gell? Okay, Buam, wo stehn da? Oh no, we're going to crash. Der einmotorige Sarg. This'll get us to Long faster. Right now, I feel safer in the sky than on the ground. Oh Gott, mag er fliegen? Schon, oder? Zwangsweise. Alter, volle Feinde abschießen. das. Das geht ja noch, wenn du grad draufhalten musst. Aber mein Flügel brennt schon. Der Berg der Zeit. Immer noch. Everything's being pulled up to the mountain. Jetzt kann ich allerdings, pass auf, etwas verbessern. Ja, schaut mal, es bleibt gleich, oder? Nimm das. Zweimal 15.000 brauch ich noch. Ah, come on, Blueface. What's one more charge in the almost certain death between buddies? Too late! Too late, Briggs. You piece of filth. You indolent child. You've lost! Schnauze machen, jetzt komm ich. Open your eyes. Dann hau dir die Hucke voll. Look, your world is crumbling around you. And I'm not even speaking metaphorically. I mean, like, big chunks of the world are falling apart. Pass auf, meine Erfahrungspunkte. Etwas Mana. Aha, und ein Brief. Meiner Alten. Marlowe, not a lot of time here. Long was performing a ritual and I made my move, grabbed the gun and ambushed him. Took out three of his guards, but Long moved so fast and it was like he wasn't human. He was right in front of me and I couldn't hit him. He touched me and it was like all of my strength disappeared. I don't remember what happened next. It's too late. He's almost done with the ritual. Just get out of here and save yourself, please. I don't want to die for nothing. Just let me know that I saved you. I love you. So, wen haben wir da? Fünf Stück. Nicht mehr. Evacuate area. Oh. Evacuate area. Ja, gut. Established evacuation procedures. If set evacuation route has been Habt ihr ein Problem? Nicht, oder? Follow alternate evacuation route. Dann springen wir jetzt die Richtung. Ja, schaut mal, der will nicht ein Problem werden. Look out! One of those huge guys! Aha, ein Karatemeister. Der Karatemeister will der Davy. So schön. Drei kurze Attacken, gell? Das langt. Dauert nur e bissel. Schaut aus mit dem Hammer. Ja, Mann, gut das. Ja, mit dem Schuss bin ich e bissel dran, gell? Das macht zumindest Schaden. Okay, Burm. Dann fliegen wir jetzt. Ich schätze mal, wir kommen e bissel nummi. Von da. Schon, oder? Geht schon. Energy. This was never about Mana. Torres, was it? You came back from death for me, didn't you? For me! You came back because your first failure wasn't enough. You need me to kill you again and again. Toll. You leapt straight to Xibalba. Diese depperte Springerei.